kto Ty jesteś. Mam na imię Stanisław. Urodziłem się na Białorusi. Mieszkam w Kijowie. Mój tata jest z polskiego klanu Zborowskich. Mój pradziadek i prababcia byli też Polakami. Moja matka jest na pół Ukrainką, na pół Polką. Uważam się za Polaków, bo tata często czytał dla mnie listy i pozdrowienia od rodziny z Polski i też zawsze mówił, że my jesteśmy Polakami. Moje imię Валерия, моя мать белоруска, а мой тата поляк. Я наполовину белоруска, наполовину полька, але відчуваю себе білоруською. Mam na imię Nadzieja. Moja prababcia i mój dziadek mieszkali w Polsce, ale kiedy narodziła się ich córka, oni wyjechali do Białorusi. Moja mama i tata też są Polakami i ja też Polką. I bardzo kocham ten kraj, ale czuję się też tam. Меня зовут Яна. Моя мать полька. Мой тата наполовину поляк, наполовину русский. Моя мать завсёды свариться з моїм татом і говорить, хто ж його діти, русские или поляки, але я відчуваю себе белорусской. Меня зовут Глеб. Формально я родился еще на территории такой большой страны, как Советский Союз, в городе Минске. Отец мой родом из Беларуси, его родители также родом из Беларуси. А вот моя мама родилась на территории Казахстана, хотя до этого родители ее жили на юге России. Она считает себя русской, хотя мой папа с гордостью говорит, что у меня жена казачка. Я хорошо себя чувствую как в Беларуси, так и в России. Возможно, что-то южноазиатское во мне тоже присутствует. A w co wierzysz?
Wielkie brawa, dziękuję bardzo. Grupa teatralna pod kierownictwem Natalii Krzysztofa. Chodźcie się tutaj, Marianna, Natalia, chodźcie tutaj. Poproście się, wejdźcie na scenę, proszę bardzo. Natalia, Marianna, Natalia. Natalia, Marianna, bardzo dziękuję. Poruszający spektakl, a teraz przygotowuje się grupa perkusyjna.